Taoiseach, fáilte drécht ceanteigil Maidir leis Acht na dTeangacha Oifigiúla níos luithe sa bhliain seo, agus ó hin faríor géireach an chorla níor thula mar tada. So má cheist, Maidir leis na drécht ceanteigil cá bhuilimar agus cén úr go crin a thiocthaí na drécht ceanteigil sin os ceann os cór an buan coiste Gaeilge, Gaeltachta agus na Nilán. Mar is oldig se can ceorla tá gá pránach leis an mille nua seo. Gur mágad dheart Acht stáid. Gur mágad ceam cóirla. Bhí córa dearfa a teachtaí idir liomhéin agus an ardrúnaí agus an príomh oifigií sa run na Gaeltacht agus tá muid ag leanar Maidir leis an córa idir na ciste agus ciste arbhrathe leathéin fásta agus scrúdú rih reachtaíocht de dhé. Tá sé difriúil Maidir leis na reachtaíocht éagsúla difriúil agus tá scrúdú rih reachtaíocht de dhé idir na rinse arbhrathe agus na pártaí lasmhara éagsúla agus tá dothasa go bheith fógrú a dhéanú leis an fógra dús an bliana a chanis tá sé an chláir, tá sé ag golará agus tá na dréachtaí chormaí an dréachtaí an bil rihantarú agus inis tá sé mar príomhchláir agus bé Virginia i deag bhfuil leatsa agus do choiste Maidir leis an cóirleathan comtithe de dhé. Gur mágad